umuntu w'icamamare nka kujya donc yakurikirwa n'amamiliyoni aje mu donc ahise muhuza mu gihugu iwacu twokunguka iki ni kinini ya cyane uzokumva kila mwaka bavuga uyu mwaka twinjiza nk'amabiliyoni ukumva nk'amabiliyoni 3 y'amadolari ukibaza none yadandaje amazahabu cyangwa yadandaje ariko tourism byageze naho William Ruto abesha ku bijyanye na tourism lazima ubeshe ngo barafite intare zigize yaranabwa hariho babuni ahantu inkende zikorera inama ku masaha kanaka zigiye kuvugana ikintu kanaka bibaze vire kandi cyo gihugi imisi yose utegerezwa kurasanga ikintu arabesha nyene n'umwana we akabesha obvious kila muntu amenya tourism ni inki cyangwa yinjiza iki lazima akora ikintu nk'icyo urumva bakaza bagahanura ivyiwe akandika undi agahanura ivyiwe akandika yarabariha kugira ngo bamuhe ubuhanuzi yarabibahembera baramuhanura bamubwira ati igihugu cyawe rero urabona nta nzahabu ziriyo nta kintu cyo kwimba ngo ugurishe nta vujyo kugurisha nta nibuye so kila kintu ngaho ukeneye no kubaka cyonyene n'amahera so ukeneye abantu b'imitahe gusa kandi abo bantu b'imitahe imbere y'uko baronka ukeneye security nziza security maze guhagarara abo bantu ukeneye kubahereza bonus n'imiburi nk'imyaka 5 mutanguje atakori batanga kampuni zanyu ntacyo muzokwigira muhemba gusa muhereza akazi abanyagihugu ikintu rero bace bahabwa like nk'akazi bace bahabwa like mukeneye kuzaba abanyeshu abantu mubigishe ibintu bijanye n'akazi gusa nkuko bo kwigisha nk'ubu cyuzana ishure mu Burundi ukavuga ati nigisha vya media gusa uzimbere yo kwigisha vya media utegerezwa ku make sure amarezo ni meza umutanda urazimbutse ibintu nk'ivyo kandi bishobora gufasha abantu gacuvuga ati igihugu cyose nkeneye bigisha vya media nyimba ari ibintu bijanye n'isabuni nkeneye bigisha bijanye n'isabuni gusa umva bo bace investinga mu bintu nk'ivyo rero mu nyuma apana y'amashuri atangura guzumara imyaka umuntu yiga amezi 6 abandi umwaka abandi amezi 9 ukabumaze nakazi ugacuronka akazi keza waragiye muri Kenya igihe kimwe rukora video ruhaye rutembera abantu bose baza baramutsa bisabisha amahera ibiki akandi gatipe kumutima kitahura karahura nawe kambwira my friend I'm a very good guy nari kuryoherwa urinze untemberera nkagutekera ninjya ibiki turubiriksagize abavlogger turakunda ibintu nk'ivyo je uzogwa munantegere mu kindi gihugu mbwire ngire nje kugutekera urabe ndagukurikira kuko uryoheje video like iki gihugu gifise umuntu afise umutima like nako ndigira naho noba nagize ibyago byinshi mu ico gihugu ndavyibagira ari bihugu maze kugira mu ibyago byinshi muga abantu bakeye bakabifuta hamwe nibagira nkavuga ati iki gihugu naco ni cyambere urumva uwo mutipe barajani wiwe man ni video ntanakime yigeza saba umutipe ateka ubugali man ateka ubugali n'indagara Rubriski barabwomeka barabumara iyo video man igenda ama million uzo mutipe amahera bamu surprising abashabiki wo mutipe yanavuze jewe nta muntu numwe ndigera ndungikirwa amahera n'abafana ngo ndamuhe bro imiliyoni 3 z'ama Kenya iyo ni dolari nk'ibihumbi 200 na ashesha kagahungu bro bamutegeza amushire urashaka kuja kwiga mu mahanga gutembera gukorera cyangwa kwivuza nkurangire ntuzimire cyangwa uzimbwe tumbera ni Band Travel Agents kuko amatike yabo azimbutse kandi anyaruka kuboneka uramaze kumva bindege yasize canke bakagenda bafite stress aha rero niba gufasha gusa ahubwo barabigukurikiranira maze ukagenda utekaniwe ni Band Travel Agents duhamagare kuri guteranya amajana 257 66 66 23 26 the best tribe ever ni washika uzombwira nico bituma rero usanga igihugu cyubakitse cyane gose neza ivyo bita imperialism cyubatse neza gose cyane kikaba gifise abantu babatunzi ego beshi mugabo abakene nabo baba bariho nyene baba bari beshi nabo nyene gusa rero mwico gihugu kuba cyubatse neza kirashobora kuba kikaneza amabarabara meza transportation
uziyo wemeye ivyo bihugu by'abakoroni bigagutwara ikintu bikunda kwisunga ko gufasha cyane ni ibintu bijanye na transportation ubufise nziza cyane baragerageza ugafita nziza baragerageza kunyubakwa y'igihugu baragerageza kuri gisirikare urumva mu bihugu nka bijye ugiye kubirabuza gisirikare cyabo gikomeye suvuga ngo kugwana but mu ibikoresho byabo mu mushahara ugasanga umushahara n'ibikoresho uko kubera biba bitwagwa nivyo bihugu byo hiyo mugabo umunyagihugu asanga ari down sana obvious ushobora gukena kandi abanyagihugu keshi na keshi bakunda gukena kubera ibihugu byinshi bitwagwa n'ivyo bihugu byo hanze n'abantu byabananiye cyane gukontrolinga nk'ibintu bijyanye na drugs n'ibintu bya ibiyobeza bwenge maybe niko mubyita kwe nibiyayura mutwe ibiyayura mutwe maybe ugasanga byarabananiye gukontrola so biroroshe naho haba ariyo maybe opportunity yo gukora akazi urashobora gusanga abantu beje barataye ubwenge bijya bihugu donc urumva mu ari byo watembereyemo bikize nka n'ibyo bya Singapore birakize cyane ukumure za Nepal sinzi Nepal ntabwo ikaze cyane Nepal no igereranya just maybe na Burundi ari ukuntu yo bari nziza kurusha Nepal gusa haba hari udutandukaniro of course gusa muri nabonye mu misozi bo mugabana afite amatara ico nico nabonye muri video nico nakubwiye rero uko ari amatandukaniro mato maybe kijya gihugu baragerageza baba bagerageje mu misozi kuko mu misozi hamwe ata amatara n'umuntu ntiyobaho kuko muri Nepal na gihugu gifise imisozi myinshi uzi ko ari cyo givize agace ku musozi wa mbere ku isi muremure wao ni Everest Everest urazi kwiri iri mu mupaka hagati iri ku ruhande rwa China na Nepal so uruhande rurerure ruri muri Nepal okay nikega Mr. J kuva utembera muri biriya bihugu gishobora kuba cyaragutangaje ukavuga ati baje nanje ahandumiwe kabisa kuntangaza hari gutandukanye gishobora kuba kigutangaje kuvuga ati igihugu nk'iki ibi birabaho igihugu nka Indonesia obvious je kiramaze kuntangaza especially ku mahera yabo nta gaciro afise mugabo bafise amatrain bafise amatram urumva bafise ibintu like uri mu muji wabo bafise like urashobora kuba hata amahera ukoza dako y'amakashi urumva nibihera byinshi mugabo bo ukuntu babikoze singa kuya ngo kwa Zimbabwe ngo lazima ngo ubyikoreye mu mufuko so nyimba ari kintu yego nk'iyi telefone nayiguze Indonesia okay nayiguze maruye nk'amadolari angahe sijui yari miliyoni 10 wayiguze mahera yabo ni miliyoni 10 wayiguze miliyoni 10 so urumva nk'ivyo biherugiye ari ibintu maybe wikorera wasanga ari ibintu byinshi maybe wasanga ari bifaranga maybe byinshi cyane urumva mugabo cya wiyumvira like mwico gihe urashobora gukoresha cards ahantu hariho hose urashobora gukoresha amakadi kuriha n'inki so ivyo bihera ni byinshi mugano sirazi mu bugendo vyikoreye donc bari digital bari digital cyane ivyo rero navyo birafasha cyane rero ucutangara ukuntu aho mahera y'abatagacira afise mugabantu babaye ubuzima mugabantu babaye ubuzima busa n'ubuteye imbere cyane ni nka Philippines ni gihugu like gifise imiji myinshi myiza Philippines irafize abantu bakenye cyane umuntu akenye cyane hari umuji atinya no kwinjiramo ntunarindira ngo bakubwire wowe uribwiriza wambaye nabi uko muji umengo ni wowe ubahuka kwinjira uravye kuntu haba hasa neza cyane hasa neza like haba hari akagendo ugira winjiremwo so wakurira basi zaho canke amatrain yaho kwinjira mu muji usa nk'ukuraho so birakwankira uko nyene umuji nyene urinze ujamo nawe uvuga ati jenzorara muri Philippines ngira ufite amahera urumva so imuji jenkwa in Malaysia nawe nyene canke Singapore ni miji maze kuntangaza ku buryo cyane injira Google kwanza
nkiyumvira none aba bantu vyagenze gute nkarondera ku mutandao kuna abantu batunze bagendeye gute kugira babuko urumva ugasanga ni ibintu like ni story usanga ari ndende cyane mugabo story ikora urabona nka Singapore Singapore ukuntu yateye imbere ni ibintu bitangaje cyane n'umuperezida yatowe gusa nkuko nyene amaze gutogwa acha agerageza gukora security nziza mu gihugu kwanza yongera aja kurondera abantu bo hanze y'ibihugu siyo ngo abazana imitahe sivyo yagiye kurondera kwanza yagiye kurondera abahanuzi bo mu bindi bihugu bajya batunzi bakomeye bo yabasabye ubuhanuzi yabazanya basaba ubuhanuzi vyo muravye kino gihugu canje yongera arondera abahanuzi bo mu bihugu bikomeye azana one by one ababwira mungenzurire kano gahugu mumbwire kiya gihugu bwa mbere cyari kuri Malezi mugabo kiri urumva baraconkora ntibagifasha Malezi ntabwo yagifasha baca barikuramwo rero yari Islam igihugu cyose cyari urabona nka Buyenzi Buyenzi ni heza no ni hehe uvuga ino Buterere ya kera nka Buterere ya kera naho nyene yari rero nka Buterere kujya utuzu tw'ivyondo tw'ibiti ibintu nk'ibi igihugu cyose kandi cyari gito cyane babwira je mubona mw'igihugu cyanje ni gikinokora dutunge bakaza bagahanura agahanura ivyiwe akandika undi agahanura ivyiwe akandika yarabariha kugira ngo bamuhe ubuhanuzi yarabibahembera baramuhanura baramubwira ati igihugu cyawe rero urabona nta nzahabu ziriyo nta kintu cyo kwimba ngo ugurishe nta vujyo kugurisha nta nibuye so kira kintu ngaho ukeneye no kubaka cyonyene n'amahera so ukeneye abantu b'imitahe gusa kandi abo bantu b'imitahe imbere y'uko baronka ukeneye security nziza security maze guhagarara abo bantu ukeneye kubahereza bonus n'imiburi nk'imyaka 5 mutanguje atakori batanga kampuni zanyu ntajo muzokwigira muhemba gusa muhereza akazi abanyagihugu ikintu rero bace bahabwa like nk'akazi bace bahabwa like mukeneye kuzaba abanyeshu abantu mubigishe ibintu bijanye n'akazi gusa nkuko bo kwigisha nk'ubu cyuzana ishure mu Burundi ukavuga ati nigisha vya media gusa uzi imbere yo kwigisha vya media utegerezwa ku make sure amarezo ni meza umutanda urazimbutse ibintu nk'ivyo kandi bishobora gufasha abantu gacuvuga ati igihugu cyose nkene bigisha vya media nyimba ari ibintu bijanye n'isabuni nkene bigisha bijanye n'isabuni gusa umva bo bace investinga mu bintu nk'ivyo rero mu nyuma apana y'amashuri atangura guzumara imyaka umuntu yiga amezi 6 abandi umwaka abandi amezi 9 ukabumaze nakazi ugacuronka akazi keza muri ya gihugu nico gihugu maze kujamwo by the way udashobora gusanga umuntu wo mwibarabara ngo ari umuntu aba mwibarabara ibiki ico nico gihugu cyonyene maze kubona umuntu atamuntu aba mwibarabara uno munsi maze kuzunguruka ibihugu bingana gute 200 ibihugu 200 mu bihugu 200 byose wazungurutsemwo hose harimo aba homeless kiretse nuze Singapore ikindi gihugu naco ntarabona umu homeless naco na Malezi irimwo mugabo Malezi sindayizera neza ko wobura nibaza ko ari ahantu wogenda ukaro muga Singapore nta ifise Singapore hari ibintu ukuntu leta yubatse amazu leta irubaka amazu hamiga cihereza abene gihugu ikaguha n'akazi so ikazoziriha bukebuke kuva mu kazi mpaka ukazoronka iyo nzu kandi gini naco Singapore ndazi ko nakubwiye ko cyubatswe n'abazungu so suvuga ngo n'abazungu bahajya so aho ndibaza urantaho cyane umva ni kwa kundi nk'abakoroni nk'uko buya Singapore yubatswe n'abazungu so Singapore n'ahantu udashobora gufita inzu yawe imyaka irenga 100 inyuma y'imyaka 100 iyo nzu yigura bushasha kandi kuyigura uyiguze naho nukuba barayibomora bakayubaka bushasha niko bakora kugira ngo donc bacha ahama amazu ajanye n'igihe ni kamategeko yabali like
inzu yabo ntimari imyaka 100. Inzu imyazi imyaka 100 ikwiye kubomogwa ikubakwa bushasha. Ibi iwawe ibi uwundi. So utegerezwa kubika amahera. So ntavyo uvuga ngo inzu zoyereza umwana ngo ngushaje. Nukuri. Uko niko babaye. Okay. Jay, unkundira gato ndabugarukane muri domaine yawe tujya turangiza niki yago. Kuri ibi bya social media. Yego. Hari influencer nkunda gukurikirana agira ibyitwa lifestyle bisa nk'ibyo by'iwanyu mugabo byongira biri hejuru. Donc inch speed. Okay. Kino gembere no kanazungura n'ibihugu bya Afrika. Ubo ubari yari Angola ejo sinzi igihugu ubaja aza kujamwo maybe uyu munsi. Ubu maybe turavye umutandao hari gindi gihugu arimo. Kuba donc ibihugu byinshi bikenye internet. Ivyo urabibona mu ruhombo. Harimo uruhombo runini ya cyane. Ubisi turimo ni digital. Ubisi turimo mbese like ubuzima ni social media. Si social media gusa ni internet. Internet yo muvuduko. Hari vyinshi mutazi maybe wiyumvira YouTube gusa cyane social media. Nivyo bindi bihuga abantu barabayeho men na ntuze na just akeneye umuvuduko wa internet kwinjiza amahera. Hari hanu bageze ku buryo habariho n'ama application yandi tutazi. Winjira ko maybe urore video ukinjiza amahera mugabo udashobora kurorera na quality ntoye. Which mean hariho umuvuduko udawufise aho udashobora kurorera. Urumva udashobora kumviriza udashobora kurorera. Jamo jene nyene Aisha Speed ego no munyamerika nabonye umengo yigeze kuvuga yuko igihugu kitagiramo internet tacho ashobora kwimira kujamo. Kwa hose agenda streaming live ntacyo yajamo. Ntacyo yajamo kandi na hajya wenyene. Ntabwo aje nka mu Burundi yakoresha. Nka mu Burundi hatariho nka nk'umutandao ushobora kujana na satellite ntashobora kuza. Nawe nyene na satellite ategerezwa kumenya yuko iri ifashe neza. Kukubera video ziwe ni quality yose uzi. Urumva? Mugabo ibi bintu byaroroshe cyakoresha Starlink. Ashobora gukoresha Starlink. Ishobora kubiriho mugabo idakwije intuze yiwiwe. Ishobora kubije vitesse akeneye. Kukubera hari ibintu by'umuvuduko speed ya internet obvious. Igihugu cyose kiba gifise speed nziza canke mbi canke ariyo. Urumva nka Kenya turashobora kuba dufise nka type nyinshi cyane za speed ya internet. Iyo ushaka ni izimba. So hariho na internet ushobora kurira nk'ibihumbi 200 y'amakenya. Iyo ni hafa $200 ku kwezi. Hariho niyo ushobora kurira $1 musi ya 18. Urumva? $15, $15. Bitewe ni ukeneye. Wogura ihuye n'ubushobozi bwawe. Ihuye n'ubushobozi bwawe n'ivyo uzukora. Umuntu w'icamamare nka kujya donc yakurikirwa n'amamiliyoni. Aje mu donc ahise muhuza mu gihugu iwacu. Twokunguka iki? Ni kinini ya cyane. Ni benshi batazi Burundi ni giki. Reka no kuvuga ngo Burundi ni iki? Burundi ni nanu haki cyangwa Burundi burabaho ku isi. Burundi ni iki? Obviously urumva reka ndabwira inkuru imwe. Hari ikintu bita tourism. Tourism n'urudandazwa runini ya cyane abantu batarigera bamenya. Muri Kenya biragoye kugira wumve ngo president aza ku murongo ngo uyu mwaka twadandaje ngo amagold ngo amazahabu ngo amahera yango cyangwa ngo twinjije ngo amahera yaguva mu izahabu. Kenya iri mu izahabu nyinshi cyane urabona nta hantu tubaye kubera ikintu batabivuga kandi babikoze nta mahera byinjiza nk'ibindi bintu bitandukanye. Ivyo ni ibintu taxi yavyo itinjiza nkuko tourism yinjiza mu gihugu mu mwaka. Urumva? Ivyo ni ibintu bisumbwa na taxi yinjizwa n'urudandazwa rugurishijwe maybe nk'ibintu by'injya Amerika. Majya mu make muri Kenya ni nk'igihugu kidafise injya cyane gose. Kuri internet ho amataxi ko nabonye naco nyine ko kiri hose kirinjiza amataxi azananye ko internet. Kenya taxi genda va hari hose. Mugari nivyo nakubwiye hari ibintu ni bito bisa nka bito hari. Kuko tourism muri Kenya ni ikintu cinjiza amahera cyane gose. Uzokumva kila mwaka bavuga uyu mwaka twinjiza nk'ama billion ukumva nk'ama billion 3 y'amadolari. Bivuye muri tourism. Aho ni turavuga inyungu y'umunyagihugu we bari nini yakurusha? Muri bikomeze kuri tourism.
Yeah, aho tuvugia tourism yonyene mu president aliyemera ku ico kintu ngaze ugayibukibaza none yadandaje amazahabu canke yadandaje ariko tourism byageze naho William Ruto abesha ku bijyanye na tourism lazima ubeshe ngo barafise intare zigize yaranabwa hariho babuni ahantu inkende zikorera inama ku masaha kanaka zigiye kuvugana ikintu kanaka bibaze vire kandi ico gihugi imisi yose utegerezwa kurasanga ikintu arabesha nyene n'umwana we akabesha obvious kila muntu amenya tourism ni inki canke yinjiza iki lazima akore ikintu nk'ico urumva so lazima mubeshe ugira ngo mwinjize cyane muri Kenya uyisado ahita uvugana ugiye Mombasa nturonka naho uhagararo umengo wo kuyazaniye abazungu kandi sabazungu ba bene gihugu so nabazungu obvious aho bajyama na mahera ubugiye kurondera nka hotel kwa mfano ukavuga nkene ku booking nka hotel nta hotel yo Mombasa ubu abantu barara no hanze nayironka bro ubu abazungu bafuritse like n'abanyagihugu baratangaza bakavuga ati uyu mwaka kweli niho turose abaki viva icyambere biva kuri gutangaza igihugu mpanda ubwira ukuri Aisha Speed ntazogenda muri Kenya Ruto hamwe yo bimenya kare uzora katazo muhamagara agende kuri State House azogenda kunuzenye azogenda kuri State House niyo Ruto yabimenya kare nabonye Ruto aba influencer batahura gose barabizi cyane nico mpanda ubwira ukabona umuntu nk'uyu warinza za mu gihugu tourism abayiboostinze ku ruhara runini ya cyane nijo tumubona nko mu bihugu vya Asia canke Europe excuse agiye mu bihugu vya Asia canke Europe biba byoroshe cyane kuzubona nka leta imuhereza nk'aba police bamugendanire cyangwa kaza wumva ngo nk'umupresident kanaka cyangwa prime minister yamuhamagaye agendi wiwe urumva ibyo ni ibintu bisanzwe cyane kuri Aisha Speed amazi misi bigenda nkuko urumva kubera baratahura hari nk'igihugu usanga nk'ubu nka Burundi nta muntu azi Burundi ni amaze gushika gusa ndi mu Burundi arorerwa n'abana ama miliyoni bacha bamenya hari igihugu citwa Burundi ntavyo twari tuzi kana agacagerageza no kukivuga neza kuko mu mwaka uza nzajayo kuvuga neza igihugu rekana n'ivyo ngo umuntu avuga ngo igihugu kirakenye canke ibiki kuvuga neza igihugu cya mbere gikenewe ni security urabona umuntu akazoza akavuga iki gihugu kirisekirize like utembeyeyo ntushobora kugira ikibazo ibiki rekana n'ivyo bindi umuntu ngo yadututse ngo turakenye canke ibiki avuge gusa security iri top notch ico gihugu na jewe jenyene ndagitembera je mu bintu mu bihugu ntembera sindaba ngo ni igihugu cya mbere gikenye cyangwa ngo kiratunze cyangwa icyambere je ndaba ni security igihugu gifise security nico gihugu keneye utemberamo ubu ukeneye kumenya yuko uriyo uzova y'amahoro atawuzokwica atawuzogufata nabi atawuzogukubita ivyo byonyene so alinza aza akavuga gusa ndi mu Burundi just like that ibindi akeneye avuge gusa amaliziye gusa cyangwa atangure no kuvuga security irakwiye muri Burundi ibyo bavuga ko abantu bapfa nta muntu apfa ngaha nta muntu yicundi aha bahejeje ntaca agomba avuga ibyo bindi byose yiyumvira ashaka kuvuga nta nzu ndende nta nki avuge agomba aheze mugabo avuge security irakwiye ace yigira umutraveler wari we wese imbere yuko anamenya igihugu cyawe kirifise imisozi yo gutemberamo myiza dufise ibintu byinshi nta gihugu kidafise ibintu byiza byo gutembera wewe ashira mu ruhara like ni benshi bataratembera kino gihugu nkenembu wa mbere gutembera hari ibihugu byinshi bifise mvuga ati nkenembu murundi wa mbere yahonyoye mu ico gihugu nama nabivuze hari ibihugu byinshi hari nk'agahugu kitwa Tuvalu gaherera mu mazi nk'icyo gihugu nkenenzo umuntu wa mbere like ava mu Burundi maybe amaze kujayo cyangwa mbure navuge ndi umutraveler w'umwirabure maybe w'umuhungu kubera ari umukobwa nawe yantanze ejo bundi ntuze Diana yarantanze hari igihugu cyitwa Tuvalu yarantanze yo Tuvalu nije nashaka kuyitemberamo so hari ibihugu usanga uvuga nkuko nyene gato aba bantu bitwa ngo aba traveler mbere benshi banagira ama vlog yego
Nabantu maze kubona iyo bacafuca igihugu cyavura kandi abantu maze kubona iyo ba high tech igihugu kirarigira. Yego. Ngaha mu gihugu wacu. Kubgawe wewe wifuza ko indongozi zofata gute abo bakuru uwo mwuga wo gutembera. Usa nk'udatahugwa cyane ngaha. Bakwiye kubafata gute abantu. Majambo make okay. Hari ikintu novuga ati kugirirwa ibakwe. Muri Africa, muri East Africa honyene turafise aba traveler. Kandi beshi muri bo sindakubesha sigiye gusa. Ntabwo bakunze kuvuga nabi igihugu bagiye gutembera. Kandi abirabure bagiye gutembera mu gihugu ntabwo bakivuga naye. Iki kintu novuga nukuvuga no gutora ziya chances umuntu aronka. Ubonye nk'umwirabure w'umutraveler yaje mu gihugu maybe nk'ama media yo ngaha gushoboka hari ikintu bita gushoboka so urumva ni ikintu cy'inyungu yawe mugabo werekana nk'uko mengo ni welcoming urumva welcoming nk'ubu hakaba ari nk'umu YouTuber yaje mu Burundi ukabona yakoze video ugacumurondera wewe nyene ukamubwira je ndi media kanaka yo mu Burundi nari nifuza ko no gukaribisha maybe tunywe icyayi canke iki urabona ibintu nk'ivyo wowe media obvious ico gihe wamutoye ushobora kumukoresha ikiganiro wabonye gute Burundi ibintu nk'ivyo urabona kujya kuntu wamuhamagaye mugahura kwanza ukamufata neza ivideo azosubira ejo ate azobivugamo nguvuga no mu vlogger azabivugamo iki naco novuga ku mpanuro maybe nk'abarundi bene wacu ya ni vyiza kuba abantu dutangaza igihugu cyacu ubonye umuntu afise kamera nivyo reka ndabikubwire kuko abazungu nabo bazoza nundi munsi bazoza kandi bamabaje kandi ashobora kuba akora video mu gutazi cyayavuga bro ukazomubona afise kamera jimbere y'umubwire hi guys urumva baramutse ukerebuke usigure uvuge urumva we niwe witangaza obvious numubwire gusa hi herere ngaho babwire guys visit Burundi Burundi is this hari hano abo cyumubaza nuwo muzungu mubaze waragiye gutembera Karera waragiye gutembera urumva ibintu nk'ivyo utangure kumubwira ibintu nk'ivyo hari hano hari umusozi Nyakazu whatever urumva hari National Park Rusizi urayizi that is where you can find maybe urumva kamusigurira ibikoko nibiki usanza atavuga ikirundi piga n'igifaransa ukizi kivugemwo just vuga urabona ujya muntu nawe yo yari karabesha ibintu biragoye azohure n'abantu nka 10 izo video zose baze barapia mu iyo video guiconze mu vlogger mfise kamera uku uji imbere yanje ukavuga ukerekana like kuri interesting nivyo mpaye nkora imisi yose ivyo bintu ndabikunda sishobora gukuraho kamera cyangwa ngo nirukane cyangwa ibi unless maybe how nuka kwanza niho mbere mfotora neza urumva so bikwiye ko ari twebwe tumeruko Jen muye n'umuzungu ariko arafotora ntabwo no kwigera mera nk'utamubonye obvious ndagena nabwiye hi guys kwanza nimbere yuko ndamuramutsa we ndamutsa abantu barebe barorera ariko kubera aba traveler benshi wamusanga urumva bagenda barakamera kenshi bagira bo biyo lifestyle yego mugabo hari abahahamukira kuronka views nyinshi kuronka views nuko avuga ikidashoboka of course bacha berekana ibidashoboka abo bantu baje mu gihugu iwacu mbega birakwiye ko nka government kuko bacha kuri airport barabamenya birakwiye ko ingorane ingorane yavyo ni imwe obvious abantu bakora video nk'izo ntabwo bashira ko video bari mu gihugu bazisha ko bagiye nko kwa mfano ngiye mu gihugu nkafatwa nabi ntabwo nkunze like gushira ku iyo video uwo munsi ariyo kiri umanza ukavaho mbere yakacana imisi mu nyuma rero gacuvuga ivyakubaye ko bla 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 byagenze uku so ujya mu na Colivio ntibibaze urabona umuntu nka Nasdale yaraje mu iki gihugu sinzi Nasdale no Nasdale aramaze kuza ngaha mu Burundi yaje mu Rwanda na Drubliski aramaze kuza mu iki gihugu mu Burundi baramaze Nasdale aubiye Nasdale aramaze ibihugu byose genda urondeye Nasdale Burundi aramaze kuza ngaha ntabwo yigeze avuga nabi ku gihugu cy'u Burundi right ujya keshe iwe yanarondera akantu gatangaje kari aho hantu ivyo rero nibyo biba bikenewe mugabo
biri kwishi, abantu barondera ubushobozi kwishi, barondera views kwishi. Mugabo rero turakeneye na opposers, urumva abantu bashobora kuopoza what someone said. Kuba yavuze ntacyo bitwaye, mugabo nkeneye kuza nanjye nkavuga something. Ngaho turafite abantu benshi bazi izo ndimi, mugabo urabona ko aba createur de contenu, aba content creators mu Cyongereza ntabahari. Gusa urabona urinze ukora video kwa mfano, nicyo bituma dukwiye guhamasisha like kusaba like kugwaruka gwishi bagerageze kuba on social media. Guko uzi ko mu Burundi hakiri ingorane y'umuntu mukameye ukaza wumva ngo Jesse shaka kujya kuri social media, you know. Kandi ubwo ni ibintu bisanzwe cyane kuko social media si kintu ngo ntabwo ari bisigo, ntabwo ari inki. Nagenda bisigura je muri Kenya, nagira ndi filima mu bantu kandi ngenda ndavuga mva muri Kenya nawo fotora kila muntu. Hano wandabaho muri Kenya nawo vize rekana rero na Kenya genda Nepal. Nepal gisa ni igihugu gikenye batatahura, muga ibuka niho hari umusozi Everest. Kandi imbere ya Everest hari imisozi myinshi miremire. So hari nka summit y'imisozi myinshi abantu bagenda kukurira bo ku isi yose. Nepal na hano hagezweho yuko ha ufotora n'umuntu muza umva haya kubwira ingo gendo dukore video muhira. Kuko beshi bimaze kubahindurira ubuzima. Shobora kuba mpenda hacha mvloginga ugacumvugisha ukamvugisha neza, zanda gutekera icyayi biki mani nkazi wawe nkugufina, abantu bagaca babibona bagaca bafasha. Hari umutipe South Africa yitwa nde numu YouTuber w'umuzungu Kutkaz. Yari muri Kenya yakora video. N'urugabo nyene gwikorera video nyene nkuru usazi muga abantu bararukunze nyene rufisa mbere rufisa subscribers mengi 1.5 million. Urukurikirwa n'abantu beshi. Nta nuko bamenya ko ari South Africa. Gwaragiye muri Kenya igihe kimwe rukora video ruhaye rutembera. Abantu bose baza baramutsa bisabisha amahera ibiki. Akandi gatipe kumutima kitahura. Karahura nawe. Kambwira my friend, I'm a very good guy. Nari kuryoherwa urinze untemberera nkagutekera ninjya ibiki. Trubirix yagize aba vlogger turakunda ibintu nk'ivyo. Uje ubwo uzogwa munantegere mu kindi gihugu mbwire ngire nje kugutekera urabe. Ndagukurikira. Kuko uryoheje video like iki gihugu gifise umuntu afise umutima like nabwo ndigira naho noba nagize ibyago byinshi mu ico gihugu ndavyibagira. Yari bihugu maze kugira mu ibyago byinshi muga abantu bakeye bakabifuta. Hamwe nibagira nkavuga ati iki gihugu naco ni cyambere. Urumva uwo mutipe barajani wiwe. Man ni video nta nakime yigeza saba. Umutipe ateka ubugali mani, ateka ubugali n'indagara. Rubriski barabwomeka barabumara. Iyo video mani genda ama million. Uzo mutipe amahera bamu surprising abashabiki wo umutipe. Yanavuze jewe nta muntu numwe ndigera ndungikirwa amahera n'abafana ngo ndamuhe. Bro, ni miliyoni 3 z'ama Kenya. Iyo ni dolari nk'ibihumbi 200 na. Ashesha kagahungu. Bro. Bamutegeza amushire. Ijo gembe bana agishira kwiyo video gusa batangwe kumurondera. Agahungu karatujyoheye. Kukubera nawe nyene urumva obvious tuvugiraho. Umazigara this country people are good man. Kagahungu niwo muntu wa mbere mpuye nawe mu bihugu maze gutembera. Ameze neza. Like uwo mungu ntigeza ashiramwe ngo I need your help. Nisaidie. No, agahungu kari kibereye ubuzima nyene bugumye. Abo niko kaje gutanga ubwo bufasha ku rundi bro. Kagenda karate yagize bro. It's my first time seeing someone who is straightforward. Nyimbo ushobora kubunkurikira tugateka tukaja bro. Uru wa mbere. Tuba bagenzi forever. Bro, baranasezerana uyu mutipe haja basezeranye yaramuhaye amahera. Yamuhaye umengi yamuhaye ibihumbi 200 y'amakenyu man. Charige. Churaba rero next bro. Bamuzaniye amahera bahinduye ubuzima bwiwe complete. Nukuri. Urumva ni bintu just nk'ibyo. Urumva YouTube ni kubimeze. Naje ndafise inkuru yiwanje ngahanyene mu Burundi. Iyo mu misozi wacu. Nariko ndakora video. Twari kumwe na mama. Ndamusiga mama harundi mu mama. Bari bakundanye kera. Yaravuze ko hayaca mu ugo ruhande. Jecha ndahaca. Aka kamera kanje nyene ngenda kamera.
Sango mama afise akazu gatoyi babana n'abana batandatu menga. Nta n'icyumba gafise. Nta nico nigeze mvuga na nyene ntacyo yigeze avuga. Twara twenze nyene yari menyereye ubwo buzima nibisanzwe. Bro baramwubakiye inzu man. N'amahera bararungika amahera menshi imbere amwe arasigara agura irindi tongo umengo. Urumva ibintu nk'ivyo like kamera ni nziza ntabwo kamera ari mbi kuko benshi mu bankana ya kamera bafise amatelefoni nyene kandi bahora bifotora muri imisi ufise ama mega pizi foto ngaha ndondera Bujumbura ishobora kuza kuri Google iyo foto ya iyo foto iri saving kuri Google direct ndondera amafoto ya Bujumbura hari ubushobozi bwo kubona ifoto yawe vyoroshe kandi utirigera uyiposting ahantu na hamwe utirigera uyishira na hamwe kuba yagiye mu telefone gusa kandi aya makamera nayo ahindura ubuzima keshi na keshi arabo yahinduriye ubuzima be aya mama wanje yo kwase kamera Okay je nibaza ko tuganirije abarundi ibintu byinshi no gushimira gose asante cyane nanje ndashimye ama wamye nkuko nakubwiye wamye uri umuntu nubaha nka big brother actually uri umuntu like ubona kure wewe nawe uri umuntu ubona kure cyane tagoye kuntera amashugwe suku gutera amashugwe obvious abantu mu bagenzi bawe barahiriwe cyane kubera bafise umuntu at least bishoboka mu myaka izimbere ukashika ahantu hateye ubwo kuko yari ukuntu utahura ibintu bikenewe mw'iyi minsi nyuma uziye ko ari ikintu gikenewe cyane ibintu bya social media n'ibintu bikenewe cyane n'ibintu biri kuri high demand niyo like business igezweho no kuvuga umuntu ari like umuntu atazibi like sinziyari obvious yakuri okay abarundi rero barahiriwe cyane bashira mu ngiro uko ndabasangiza byinshi barakwifatira kabisa nuko muri commentaire ya kino kiganiro kuri YouTube turasigaho link ya Go with J murashobora ku visit urubuga rwiwe mukiabonesha tugwire turaba adutembereze muri biriya bihugu hari ukuntu abarundi benshi nzi ko sometimes bakina info ati nko muri Malaysia naho nshaka kujayo none arahambwiye cyangwa reka ndabe video yakoreyeyo n'ibindi yazungurutse urumba mu bihugu mishika 200 ni byinshi nuko rero ndabashimiye naho uta kino kiganiro mugisangiza abandi no kuri Agaciro Media muyaboneshe 2026 turaje n'ishuri ry'ubuzima bye bye.